Bo mwanamshe wahangu, ye ngo wandzo mdrume waho uwo yatsihulole. Ye ngo wandzo udjuwe ukana mdrume waho uwo hahulole ntsini mwa le tabu sha hata hapvaha inu kutsuzidjuwa. Ye ngo wandzo udjuwe ukana mdrume waho uwo ngena mafikira ya ukana yahuloleye. Dunga ye kiswa ufanye izo ye mwanamshe mdra Mngu wo yafanya, ba bwana harusi ngudjo djihundra pvo yatsongo udelire pvwatsina ukana nguhisi. Labudezi wa mdrume mdra Mngu, ye mdrumshe wola wo muo wahahe, ufungatsana no usilamu ndrondrondro kabisa, wo muo wahahe, wo handza ye Jalla Jalal, ze mbiyo yakohenda, ili yahifadhwi ze haki zahe Jalla Jalal, ye uhifadhwi ze swala zontsi no wakati wahazo, ye ukaya djuma usoma ye Kur'ani yahe Jalla Jalal, ye ufanya haina zofanya ili yafunge ze mfumdraru ne ze yahowa. Ye mwanamshe ola haka urenga ze hadhari zahahe wosoni mwe mdrume wahahe namna ya ajabu. Haka hufanufu hasibabu ndaye, ili ye mdrume wahahe yatsudjo hamshtaki pvo bangweni kiyama. Ili ye mdrume wahahe yatsudjo hammaradhi. Ye handze mdrume wahahe ndrondrondro kabisa. Ye mwanamshe ola hazoweya hoswali ya asubuhi ho wakati wahayo. Haukana raili yakaya mnaidjana, mbabahe hakaya djuma humdjusa ho dahoni wakati wa swala ya asubuhi, yaswali ndaye ne mwananya mdzadze hahe ho dahoni. Mbabahe ye bale mwanammahe, wenda ho msirini, wenda woswali. Ze swala zontsi hoziswali wakati wahazo, haswatan nde swala ya asubuhi, zirendeha hosoni mwahe zo nyangu ndrondrondro kabisa. Ndaini zo shondera. Mengoni mwa usiku ye mwanamshe ola hadungana ndaye ne mdrume wahahe, wende walauliye ye mwananya. Haukana ye mwananya mwanamshe hazaya wo usiku ula. Ende ho dahoni hula ili yende yasahilishe mwananya yatsitabihe na mbandrongo itsoka uyontsi. Wahomo ho dahoni hula ndrondrondro kabisa, wakauredjei ho dahoni minuwi za masihu. Ye mwanamshe ola halala pvala, hapvirwa ne swala ya asubuhi. Holamha, haparisa o wakati wahe swala asubuhi usa uheuha. Ye mwanamshe ola hakana mswiba ikao, ikaya hama ola mdru ikao haparisiwa ni mdjomba corona. Ye mwanamshe ola handjia hamu ndrondrondro kabisa. Hakaya hama pvala hafiwa ne mwana mbahanda. Ye mwanamshe ola nge hama pvala hambilwa ukana, raili husa hupvirwa na swala ya asubuhi kudja iswali wakati wahayo, yapvo she itranda udjoka ushilala, wo ndo mdro wa jahannama. Yo nde namna ye mwanamshe ola yakaya. Yo nde namna ye roho yahe mwanamshe ola yaparia namna ya ajabu. Ye mwanamshe ola e namna yaparia nge hama ola mwanamshe djwevyo ikao ngena nyumba na hazi na gari, yeye ndo angalie mdrume, halafu ye mdrume hamloleya, yapvo nyi ngamdjuo ole budugale namna liko ukaya. Washile, yapvo nyi ngamdjuo ye hawa iko ukaya. Ye mwanamshe ola e namna wo muo waparia, nge hama ola mwanamshe Mbadjini mdra Mngu yalolewa. Nge hama pvala hafanya dhambi mengoni mwe madhambi mahuu, yo nde namna ye mwanamshe ola wo muo wahahe wakahandza ye Jalla Jalali. Yo nde namna ye mwanamshe ola wo muo wahahe wakaufanufuha hauhifadhwi ze haki zahe Jalla Jalal. Haukana unu ndo usiku wa mwando raili naye ukaya mnaidjana, yapvirwa no wa swala ya asubuhi ukana kakaiswali wakati wahayo. Ye mwanamshe ola ntsudjuwa nimswifiyeni dje e namna yakaya. Harenge azma ya ukana le dala ulilo pvanu, wo ndo utubisa ye nafsi moya hangu. Wo ndo urema ye nafsi moya hangu punition ndziro ndrondrondro kabisa. Nge ladhimu ye nafsi moya hangu ne ziungo zahangu zihise ukana tsifanya itrendwa idziro ndrondrondro kabisa. Yapvo nge ladhimu ntsoka djuma uswali na ustaha maghfira ya Mnyezi Mngu na usome Kur'ani ya Mnyezi Mngu wo usiku wa leo. Hata haina wakati ndjo uhisi ukana ye roho yahangu ngiyo makini. Ndo ndizo ye mwanamshe ola pvala handiso swali pvala na utsaha maghfira ha Mnyezi Mngu, na uomba Mnyezi Mngu yamsamihi hasibabu ya ukana hapvirwa ne swala ila kadja iswali wakati wahayo, na usoma ye Kur'ani ya Mnyezi Mngu. Ye mdrume wahahe hadjuwa pvala haparise mdrumshe wahe ngopvo mswala dju pvala ngutsongo uswali na ulila. Hapviri hende hazini. Ye mdrume ola pvo yaredjei hazini, hadja haparise mdrumshe ola ngepvo mswala dju pvala ngutsongo uswali na ulila hama mna imwana mtiti. Ngiyo hama ukana ola mdru ikao hafiwa ne mwana mbahanda. Ye mdrume ola handjia pvala halala havumwa mbapvi. Pvo yadjuwa haparise mdrumshe wahahe, nge pvala pvapvo, nge djuma uswali, na ulila, na utsaha maghfira ha Mnyezi Mngu, nge hama pvale mdrumshe ola hakika Mnyezi Mngu ngena AVC, hau hambilwa ukana, maudu nde udjoka hufa yapvo harenge azma ya ukana, ngutsongo ufanya ibada yeka ye mauti ndo mdjili ha hafula idje imparise pvo mswala dju pvala. Ye mdrume ola haruha pvala pvo maharibi hende ho msirini hende haswali. Ye mdrume ola horedjei yaparise mwanamshe ola hazidi lilo namna ya ajabu. Matsozi bo matsozi, ye mdrume ola hatsodjihundra. yamhundra pvahepvo yatsongo ulila yamtsengelea, yahiso délire yamba ukana, nisamihi ho mwoneni ya ba ngamwamini ukana, ye djawe, waungo washashi ndrondro kabisa. Tsina uhundra mdrumshe ikao, ngudjo subiri ne zembi zahangu raha nawe. Tsina uhundra mdrumshe ikao, ngudjo nandza raha nawe. Tsina uhundra mdrumshe udjo nandza, udjo nandzize fami raha nawe bo mdrumshe hangu. Nisamihi ho mwoneni ya. Ngamwamini ukana, tsina uhundra mdrumshe udjo subiri ne zembi zahangu hama ndawe. Tsina uhundra mdrumshe ikao, ngudjo dofano fuha ili yanitsengeleze hosoni mwaye Jalla Jalali raha nawe. Nisamihi ho mwoneni ya bo mdrumshe hangu ba ngamwamini ukana, tsihuvundzu wo moyo. Ngamwamini ukana, tsihutsimbiye zaibu na swiya. Wewe tsi nde mdrumshe wa ukana, mdru yado huvundzu wo moyo wahaho. Ba ngamwamini ukana, ho hundra mdrumshe mdra Mngu, udjo hifadhwi ze haki zahe Jalla Jalal, udjo nibeililiya hama nde namna wo usilamu wamamrisha, waungo washashi ye djama ndawe bo mdrumshe hangu. Nisamihi ho mwoneni ya, kwezi wo utukufu wahaho. Bo Labude, nisamihi ho mwoneni ya. Ngamhuniko waadi ukana, yeka ndjo paro hudjishiya mba ndrongo itsoka uyontsi. Ngamhuniko waadi ukana, yeka ndjo uparo fanya ndrongo hama nda zinu. Ngamhuniko waadi ukana, yeka ye matso yahangu yanu yadjo uona yeka tsi ndawe. Ngamhuniko waadi ukana, yeka ye mindru yahangu inu idjo uparo enda iho. Ngamhuniko waadi ukana, ngamdjo do partager ndami nawe. Ntsina uparo hudjishiya mba ndrongo itsoka uyontsi. Nisamihi ho mwoneni ya bo mdrumshe hangu. Ngamwombo Mnyezi Mngu ukana, husa unikubaliye samaha yahangu. Ngamhuniko waadi ukana, yeka ndjo humredjeyi bo mdrumshe hangu. Karadhi kwezi ho utukufu waho bo mdrumshe hangu, unisamihi ho mwoneni ya. Ba ngamhuniko waadi hosoni mwaye Jalla Jalali bo mswala djuriliyo ba bo mdrumshe hangu. Yeka ndjo uredjeyi mwanamshe uwo, wala yeka ndjo paro hulole bo mdrumshe hangu, hata ridje rilawe ulemenguni. Yeka ndjo paro hulole bo mdrumshe hangu nami hodjuha pvanu, ngamdjo henda nende nawambiye nitsambaze ndola iyo bo mdrumshe hangu. Wo waadi ni urenga bo mswala djuriliyo pvanu. Pvanu bwana harusi haka hende hafungu fiancé, pvwatsina ukana ye mdrumshe hahe ola haka uzidjuwa. Wo usiku unu wo, unu ndo usiku yaka ulindwa, wende watriye she ifungo. Hafikiri ukana, pvanu ye mdrumshe hahe hasa hazidjuwa, shila nde shimlizao. Shila nde shitsongo humtorture wo moyo wahahe. Shila nde shitsongo humtowe ye matsozi yala. Pva hafikiri ukana, ye mana ye mdrumshe hahe yakantsi pvo mswala dju pvale yatsongo uswali, na udjusa ye mandza ho mbinguni, na uroha matsozi, na hamu na huzuni. Pvale mdrumshe hahe hasa hazidjuwa ukana ngwendo yamlole. Kadjaka udjuwa ukana, ye mdrumshe, yeye kadjaka uzidjuwa. Kadjaka udjuwa ukana, shila tsi nde shaka humliza she mwanamshe ola, ye shaka humtorture ndapvo ya ukana, hapvirwa ne swala ya subuhi. Ye mwanamshe wo ize mbiyo yakohenda ili yaridhishe ye Jalla Jalal. Pvahe Mnyezi Mngu hamridhisha hosoni mwa ye mdrume hahe, hayenshi ndaye naye ha mahaba na mwelewano na furaha na raha, pvwatsina ukana halolewa. Yeka nguwandzo udjuwe ukana ye mdrume haho ngena wana secret, hau ye mdrume haho hahulole yontsi mwele tabu kutsuzidjuwa. Yeka hudjihusi uhuansu ye Jalla Jalal, rema ye ziungo zaho izo ye punition ye mwanamshe wo yareme ziungo zahahe. Bala Allah bwana harusi ngudjo djihundra pvo yatsongo udélire, pvwatsina ukana ngudjuwa izo yambao. Na mwangaliye ye ankili ne biswara he mwanamshe wo ye urumia, kweli amba ukana mdru tsodora mwanamshe. Yeka mwanamshe ola wakati ye mdrume ya balele fidji yandiso lila, hamusa ukana bo bwana harusi, ye pvanu zadjiri hindri, kheri inshallah, ye hurende, ka bwana harusi ye uona hule hadjoka hashindi hadjere trape hadjuwa ukana, pvanu ye mdrumshe raha katsudjuwa ze habari. Sha ye mdzadze hasidi ukenge djuma, Ya Allah, ya Fattah, ya Quddus, ya Allah, ya Hayyu, ya Qayyum. Pvahe bwana harusi ngutsoko ankadjirize, nisamihi ho mwoneni ya ba ngamwamini ukana, tsihuvundzu wo moyo bo mdrumshe hangu. Naye mdzadze baraka pvahe yanshariza, ya Fattah, ya Quddus, ya Allah, ya Allah. Bwana harusi hadjihundru pvo yatsona shuwa yatsongo udélire. Ngamtsongo udjuwa mdrume ikao nge mahabani hosoni mwe mdrumshe hahe bo wanashe hangu. Yapvo ngamdjo kana ngamtsongo amba ukana ye nge mahabani hadjo enda yamlole. Pvala ngapvo wandru ikao, ika ngwao mahabani ndrondro kabisa, ngwasikine wandru washe wahao. yao. Ngwandzao wado wapvunguza mbapvi ze hazi mo malahoni. Ngwandzao wadjo udo vumwa mbapvi, wehenda wawarende zema mwendo walole ili wado wahafifisha mbapvi. Yao mengoni mwe mahaba ikao, wo mdrume mtsa ikao, de kuwaswili ye daraja iyo. Je pvanu ngofikiri ukana haina alolewa pvale mdrume ola katsi mahabani, ngofikiri nayi. Ngapvo wandru ikao, wo ukaya mahabani namna ya ajabu, ye mahaba sa ngayendao no piku, wo uona ukana, apvanu mhazi ye ngusimbo, haina usiku ngutsongo uhosa, no nifulia, no piha, na hazi shihwina djana. Kairi nene namlole ili ndo mpvunguza mbapvi ze hazi, ba ala kulli hali ngutsodjora mbapvi ze mfiya. Yao mengoni mwe mahaba ikao, oh la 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 la.